Aman. Oke, anak ini dia. Masih jauh? Jauh dak? Sejam lagi lah. Menikmati jalan tol baru. Jangan lupa subscribe. Aman. Aman. Lanjut. Dalam sini. Dak tahu hidup ngapa mati ni. No. Ngapa mati, Chan, ni? Memang mati, Chan, ni?